Un petit coup de mou avec vos trades? Allez, on va changer ça. Le trading, c'est parfois difficile, c'est vrai. Mais n'oubliez pas, chaque revers est en fait une préparation pour un magnifique retour. Alors, gardez la tête haute et vos yeux rivés sur l'objectif. Le mental, c'est la clé de tout. Quand vous croyez en vous, absolument tout devient possible. Alors, restez positif, restez concentré et continuez d'avancer, pas après pas. Prêt à faire passer votre trading au niveau supérieur? Cliquez sur le lien et rejoignez notre communauté de traders passionnés et motivés. Dès aujourd'hui, ensemble, partons à la conquête des marchés.